Acá en la Secretaría de Seguridad ustedes están viendo parte del material que vamos a utilizar para arreglar parte del techo de la Secretaría para que no se llueva, no tenga filtraciones. Recién estuvimos recibiendo 20 cámaras más, 5 domos y 20 cámaras fijas. Vamos invirtiendo en la Secretaría de Seguridad. Pronto se va a trasladar el juzgado de faltas. Y acá estamos junto al secretario Mauricio Andersen. Hola Mauricio, contento por toda esta inversión. Estas nuevas cámaras van a permitir tener un mejor control, mejor seguridad para todos los vecinos. Esta adquisición para arreglar el techo es importante para todos los empleados y empleadas del municipio y de policía que trabajan en el lugar para que tengan un buen bienestar. Y bueno, teníamos el problema que cuando llovía por ahí se filtraba el agua y esto solucionaría toda esta problemática. Bueno, como ustedes pueden apreciar, seguimos invirtiendo, pese a la pandemia, pese a las dificultades. Pronto vamos a incorporar nuevos vehículos para la Secretaría de Seguridad, cámaras, estamos arreglando la Secretaría, trajimos a este espacio la Fiscalía, vamos a traer el juzgado de falta. Varias instituciones policiales ya están funcionando gracias al espacio que tenemos y la gestión que hizo el secretario Mauricio Andersen. Así que esto es una gran alegría y seguimos trabajando por Villa Gesell. ¿Se acuerdan? Cuando ingresé en el 2014 había solo 3 comisarías. Hoy esto se ha duplicado la cantidad de efectivos. Hemos armado un centro de monitoreo que es ejemplo en la región. Bueno, vamos a seguir trabajando. Muchas gracias.